חכמינו מלמדים אותנו כי נס פורים התרחש בזכות ילדי ישראל שנאספו על ידי מרדכי ללמוד תורה ולהתפלל להצלה. בהתוועדויות של פורים, הרבי דיבר פעמים רבות בלהט אודות חינוך יהודי. וואס ברענגט די ברכת השם ווי דערציילט אין מגילת אסתר, איז דאס דער ענין פון קל גדיא, דער קול פון קטני ישראל, ווי ער דערציילט אין מדרש בארוכה און אויכעט בקיצור אין גמרא וברמז וכו', אז בשעת מרדכי האט צוזאמענגעקליבן צענדליגער טויזנטער אידישע קינדער און האט מיט זיי געלערנט תורה, און געלערנט תורה וואס איז פארבונדן גאר מיטן עומר אין בית המקדש וואס דעמאלט האט מען גאר אפגעשטעלט דעם בויען זיינעם, אט אט דאס האט געבראכן די גזירת המן ביז אין אן אופן אז ס'איז געווארן ונהפוך הוא. צוזאמען ווי ס'איז געווען דער קול יעקב בבתי מדרשות לערנען תורה, אזוי דעמאלט אויך געווען דער קול יעקב בבתי כנסיות על ידי התפילה, וואס דאס ווי ער דערציילט אין מדרש אז ס'איז געזעסן מרדכי און ארום אים תינוקות וואס זיי האבן געהאלטן אינמיטן פאסטן און מתפלל געווען להקדוש ברוך הוא. און בשעת ס'איז ארויפגעקומען דער קל גדיא למעלה האט דער אייבישטער געפרעגט מה קול גדיא האילן, און מ'האט אים געזאגט אויף וואס זיי זענען מתפלל, און דאס האט מבטל געווען די גזירה און ס'איז געווארן דער ונהפוך הוא. נישט נאר ביטול הגזירה, נאר דער היפך הענין איז געווארן א שמחה, און א שמחה גדולה ביז א שמחה דלא ידע, וואס דערפאר דארף זיין די השתדלות האמורה פארבונדן מיט א השתדלות במיוחד בנוגע אין ענין פון מבצע חינוך, פון חינוך בני ובנות ישראל. וואס לאחרי פון די אלע טרייסטענישן וואס מען וויל טרייסטן זיך און מען וויל טרייסטן א צווייטן און מוסדות, אז קיין עין הרע ניט איז צוגעקומען אזויפיל און אזויפיל קינדער, דארף מען קוקן ניט נאר אויף די קינדער וואס זיינען צוגעקומען, נאר מען דארף קוקן אויף די שה תעיתי כשה אובד, אויף די גדיים און די שיות, אויף די שעפעלעך וואס זיי בלאנזשען אין א מדבר העמים, און מען וועט א קוק טאן און איבערציילן וויפיל איז דא אזוינע וואס געפינען זיך אין מדבר העמים, און וויפיל איז דא אזוינע וואס לערנען כל היום כולו תורת השם, נאך מערער אפילו אז מ'וועט צו זיי אויכעט מצרף זיין אט די וואס לערנען לכל הפחות א חצי יום, אדער על כל פנים א שעה ביום, איז דאס ניט ווילנדיג רעדן וועגן עניינים המצערים, איז דאס א מצב מבהיל ביותר. וואס כדי צו מעורר זיין אט די מוטערס און די פאטערס וואס זיי זענען אויסגעוואקסן פון דעם פארפירערישן חינוך, זענען תינוקות שנשבו, מוז מען האבן א השתדלות מיוחדה, וכאמור דא רעדט זיך ניט וועגן אויסנאמס פאלן אדער וועגן א מיעוט, נאר אפילו אין ארצות הברית, וואס כאמור דא איז די רשות ויכולת נתונה לכל אחד ואחת ער זאל זיך פירן כרצון איש ואיש ואל היהודים ככתבם וכלשונם, פארגעסט מען אז די יהודים האבן ככתבם וכלשונם, מען וויל זיך רחמנא ליצלן נאכלויפן דורך מפוזר ומפרד בין העמים. וואס דאס איז געווען דער טעות פון זייערע עלטערן, אבער די איצטיגע עלטערן זענען רובם ככולם פון די וואס שיקן ניט די קינדער צו דעם חינוך, איז דאס דערפאר וואס זיי ווייסן ניט דער גודל ההכרח און גודל החיוניות אז ביי אידן דארף זיין ככתבם. ווי כלשונם, אט דעמאלט וואקסט אויס וואקסט אויס א נארמאלער אידישער קינד. וכאמור דאס איז לא בשמים היא, דאס איז ניט א זאך ווי ס'איז געווען מיט פופציג יאר צוריק במדינה זו האט מען געדארפט איבערקערן א וועלט, איצטער אין משך פון די לעצטע עטליכע יאר האט זיי זיינען שוין אלע געקומען לידי החלטה רובם ככולם אז א דאלער בפני עצמו איז דאס ניט קיין מטרה בחיים. דאס איז מער ניט אן אמצעי צוליב עפעס א העכערע זאך, במילא אוועקלייגן און רחמנא ליצלן מקריב זיין דעם גאנצן קינד למולך פון דעם דאלער, כדי ער זאל אויפגעהאדעוועט ווערן, ער זאל האבן מערער דאלער און זאל קענען צושרייבן נאך א זירא, נאך אן אפס, נאך דעם איינס וואס מעג דער פאטער גיט אים, מער ניט ווי א איין און איינציגע זאך וואס דאס איז א גשמיות הענינים, און דערנאך האדעוועט ער אים אין אזא מין אופן ער זאל קענען צושרייבן פוסטע זאכן מצד עצמם, נאר מצד שיטת החשבון אין עולם הזה איז דאס געמאכט געווארן אז מען שרייבט צו אן אפס לאחרי פון אן איין און איינציגן ווערט דערפון צען. און פון אט א דעם טעות דארף מען ארויסנעמען די פאטער מיט דער מוטער וכאמור, דאס איז ניט מען דארף אין זיי עפעס מהפך זיין און משנה זיין, מען דארף צו זיי קומען צו גיין און דערציילן א זאך וואס זיי ווייסן ניט, האבן וועגן דערפון ניט געוואוסט, ווארום זייער פאטער און זייער מוטער האט זיי וועגן דערויף ניט דערציילט. און דאס איז כאמור אז ליהודים דארף זיין ככתבם וכלשונם, וואס אט דעמאלט איז א זיכערע זאך אז דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב ופועלים פעולתם, וועט מען זיכער פועל זיין ביי א אידישן פאטער ביי א אידישן מוטער אז מכאן ולהבא זאלן זיי מחנך זיין זייער איד זייער קינד אין אידישקייט אין א אידישן וועג, אז זיי זאלן גלייך שיקן אפילו אין אמצע שנת הלימודים דער אינגעלע אדער דער מיידעלע אין א חינוך אין א חינוך פון א בית ספר וואו מען לערנט דארטן תורת השם מיט יראת השם מיט אהבת השם, וואס דאס איז אויכעט כולל ואהבת לרעך כמוך.